qué página vas? 28. 28, ya está bien, hasta ahí está bien, suficiente. ¿Ya? Ven para acá para que me digas. No. ¿De qué se trata? A ver, más o menos de qué se trata. Que Paco Yunque era un niño provinciano. Bueno, que en la lectura no dice que es un niño provinciano, dice nomás que es del campo. Ya, pero le voy a aumentar eso. En el primero, es un niño provinciano que viene del campo, que recién se va a ir por primera vez a estudiar. La madre le lleva a Paco Yunque por primera vez al colegio, lo deja y Un se va. resumen nomás, no todo. Lo deja y se va. De ahí Paco Yunque paso a paso se va al centro del patio, se dirige en la pared y estaba viendo y estaba viendo que los niños estaban gritando, saltando, dándose de puñetazos, todo era un enredo. Que todos hablaban a la misma vez, pero cuando estaban en el campo, cuando estaba en el campo Paco Yunque, hablaba uno, después otro, y No después todos a la otro. misma vez. Y no todos a la misma Era vez. la primera vez que él había experimentado eso, porque era la primera vez que iba al colegio. Ya, ¿qué más? Y de ahí uno después de eso nunca había escuchado 5 o 4 personas a la vez. Solo era su padre y su madre, don José, de Coco al Delmo, y Tomasa. Fue un ruido y se le acercaron niños